Eccoci nuovamente qui dal Tempio della Fattoria dell'Autosufficienza in diretta. Fra 2 minuti ci colleghiamo con la Farm du Bec de Loing e ricordo come sempre che fin da subito è possibile porgere le domande ai relatori utilizzando la chat su Zoom. E quindi avremo una mezz'ora a seguito dell'intervento nel quale potremo porre le domande a Charles, noi le selezioneremo e le gireremo a voce. Ricordo anche che tutti gli interventi di questa maratona di 2 giornate saranno registrati e tutti gli iscritti riceveranno i link via email per poter riguardare gli interventi. E invito tutti quanti quindi a iscriversi, a utilizzare il canale su Zoom, sia per poter fare le domande, anche perché si sente molto meglio, e anche perché con ogni iscrizione Macolibrar si fa una donazione di 10 centesimi all'associazione presieduta da Vandana Shiva, Navdanya International, Vandana che fra l'altro era collegata con noi questa mattina. Detto ciò, ringrazio Elisa che vedo qui collegata. Ciao, che si occuperà della traduzione. Chiaramente sarà una traduzione consecutiva, nel senso che parlerà prima Charles e poi dopo sarà Elisa a tradurre. Ringrazio veramente Charles per essere collegato qui con noi. La loro storia, il loro libro Abbondanza Miracolosa, che fra l'altro è stato tradotto già in italiano, è una storia veramente ispirante. Questa mattina in tanti ci chiedevano ma com'è possibile iniziare quando Vandana Shiva ha proposto come modello quello di tante piccole fattorie autosufficienti e qualcuno diceva beh sì ma io non ho l'esperienza, come facciamo a partire? E quindi proprio sia la fattoria dell'autosufficienza che Van de Beek sono partite proprio senza nessun tipo di esperienza. Quindi ringrazio veramente Charles per essere qui collegato con noi. Ti lascio la parola e poi fra un'oretta ci risentiamo per le domande. Buongiorno a tutti. Bonjour Elisa. Bonjour Charles. Merci Francesco de m'accueillir dans votre forum. Grazie Francesco per accogliermi nel tuo forum. Est-ce que tu me poses des questions ou je démarre comme ça? Vuoi farmi delle domande oppure comincio così? Ma magari sarebbe molto bello appunto se iniziassi tu raccontando un po' la vostra storia, appunto proprio pensando che molte persone che ci stanno ascoltando magari conoscono ancora poco di agricoltura, ma sono molto attratte dall'idea di poter partire e magari hanno le solite paure che abbiamo quando dobbiamo andare verso lo sconosciuto. Va bene. Ça va? Voilà, j'ai compris. Ok, super. Alors, je m'appelle Charles. Je suis paysan en Normandie, à l'ouest de la France. Je suis maraîcher bio, arboriculteur, c'est-à-dire qu'on a des arbres fruitiers. On a également un élevage de moutons. Et ça fait 17 ans que je suis devenu paysan avec ma femme Perrine. Quindi mi chiamo Charles, sono agricoltore in Normandia, faccio i mercati, quindi, e ho anche delle pecore e degli alberi da frutta e sono 17 anni che con sua moglie Perrine fanno questo mestiere, hanno cambiato vita e si sono dedicati all'agricoltura. On est tous les deux originaires des villes. Ma femme est née à Lille, moi je suis né à Paris.
on n'est pas issus du monde paysan, ni l'un ni l'autre. Perrine, avant, elle était juriste internationale, donc elle travaillait au Japon, en Chine, elle était très très loin de la nature. Moi, je suis un peu plus âgé qu'elle, j'étais marin et donc pendant 22 ans, j'ai navigué tout autour du monde. E siamo entrambi originari della città, non avevano esperienza dell'agricoltura. Perrine era una giurista internazionale, lavorava col Giappone, ha lavorato in Cina e Charles, che è un po' più grande di lei, era un marinaio. Entrambi, appunto, ripeto, non avevano nessuna esperienza del mondo agricolo. En fait, j'avais un bateau école et on embarquait des jeunes adolescents qui passaient une année scolaire sur le bateau et on étudiait la nature et les autres cultures. Et notamment, on a passé 15 années à se mettre à l'école des peuples premiers, des tribus qui savent encore vivre en pleine harmonie avec la nature. Et ces gens-là me fascinaient complètement. Charles aveva una nave scuola sulla quale imbarcava degli studenti per la durata di un anno scolastico per studiare la natura e in particolare studiavano i popoli primi, i popoli che vivono ancora secondo la tradizione e questa esperienza è durata per 15 anni. J'étais persuadé que les peuples premiers ont beaucoup à nous apprendre à nous occidentaux. Parce que nous, on est très fort pour faire des smartphones, envoyer des gens sur la Lune, mais on est quand même très mauvais dans notre rapport avec la nature, n'est-ce pas? C'est pas un scoop. Et donc, je pensais que ces peuples premiers pouvaient nous apprendre beaucoup dans notre relation entre les êtres humains et la nature. Charles pensava che fosse così importante incontrare i popoli, le popolazioni che vivono secondo la tradizione, in particolare dal punto di vista del rapporto dell'uomo con la natura, perché noi siamo molto bravi a costruire smartphone, ma non siamo molto bravi a relazionarci col mondo naturale. E quindi questa esperienza è stata formatrice. J'étais beaucoup notamment partager la vie des Indiens en Amazonie et j'étais fasciné par les Indiens. Et en fait, mon rêve, je crois que c'est de vivre comme un Indien. Mais en même temps, j'aime pas tellement les galettes de manioc, j'aime bien notre culture aussi. Et j'étais un petit peu partagé en deux. Mon cœur était avec ces tribus qui sont dans une telle osmose avec la nature. Mais en même temps, je sais bien que je suis français, européen. Alors comment faire? Aveva e ha un grandissimo amore per gli indiani dell'Amazzonia e il suo sogno in qualche modo è di vivere come loro. Però allo stesso tempo sa di essere francese, di appartenere anche alla sua cultura. Non gli piace, non gli piace diciamo alcuni aspetti come l'alimentazione, vivere di manioca, insomma non è proprio la sua cosa, quindi ecco cercava un modo di integrare questi due sue due faccette. Alors tout ça me plongeait dans un abîme de réflexion. Je cherchais vraiment des solutions pour habiter durablement la planète. Dans nos expéditions, on avait aussi des scientifiques qui participaient et qui nous apprenaient à lire ces milieux naturels, à comprendre comment fonctionne la nature. On a fait comme ça le tour du monde et on s'est arrêté notamment en Italie plusieurs fois. Et je dois dire que on n'a jamais été aussi bien accueillis qu'en Italie. Quindi Charles dice che nella loro ricerca c'era proprio una volontà di trovare delle soluzioni per abitare il pianeta in modo durevole e ecosostenibile. In questo sono stati accompagnati da ricercatori e hanno viaggiato nel mondo intero e spesso sono approdati anche in Italia dove sono stati accolti veramente meravigliosamente. Alors en 2001, j'ai vendu mon bateau. Je ne savais pas très bien quoi faire de ma vie. J'avais toujours été marin. J'avais déjà 2 filles d'un premier mariage qui étaient toutes petites. J'ai rencontré Perrine. On est devenus psychothérapeutes et c'était plus l'intérieur qui a commencé. Et à ce moment-là, j'ai acheté une petite maison à la campagne
qui est devenue la ferme du Bec et Loing quelques années plus tard. E nel 2001 ha deciso di vendere la sua nave, e aveva già 2 figlie piccoline, ha incontrato Perrine e insieme si sono avviati in un percorso di psicoterapia per diventare psicoterapeuti e hanno comprato una piccola casa che poi è diventata la ferme du Bec et Loing. Et, et on a commencé un projet d'autosuffisance, d'abord pour nourrir notre famille. Alors, à l'époque, j'avais du temps, j'avais un peu d'argent parce qu'on avait tous les deux beaucoup travaillé dans nos vies professionnelles antérieures. Et on s'est lancé à corps perdu dans l'exploration du jardin. On a planté des arbres, on a creusé des mares, on a eu les premiers moutons, des chèvres, cochons. J'ai eu un premier cheval de trait parce que c'était mon rêve aussi d'apprendre à travailler avec un cheval. Et on a pu réaliser notre rêve d'une petite ferme familiale et autonome. Il loro primo obiettivo era di avere una fattoria autosufficiente, quindi per il consumo familiare. E siccome avevano un po' di liquidità da parte, ognuno dei due aveva lavorato molto precedentemente, hanno potuto investire e sperimentare e creare giardini e creare dei laghetti e poi acquistare pecore, capre, il primo cavallo per lavorare la terra. Grazie mille, Elisa. La traduction est Prego, parfaite. merci, c'est un plaisir. Et alors, on a commencé à faire du pain, du cidre avec les pommes, des confitures, explorer tout ce qu'on peut faire avec un petit bout de terre. E hanno cominciato a produrre pane, a fare il sidro, a fare la marmellata, a fare queste piccole produzioni che si possono sperimentare con un piccolo pezzo di terra. Et c'était tellement passionnant. Ça nous comblait de bonheur. C'est tellement satisfaisant de faire de ses mains, de partager les produits qu'on a cultivés avec les gens qu'on accueille. Perrine, qui ne connaissait pas du tout le jardin et tout ça, s'est aussi prise de passion. Et on trouvait ça extraordinairement satisfaisant. Mais en même temps, il y avait quand même un problème, c'est que on se sentait très privilégié dans notre belle vallée et on disait: «Mais qu'est-ce qu'on peut faire pour le reste du monde?» Allora era molto, molto appassionante vivere questo momento, condividere anche con le persone che venivano in casa, tutti i loro prodotti, il loro modo di vita e si sentivano Perrine e Charles molto privilegiati, di poter vivere questa esperienza. Però allo stesso tempo mancava qualcosa, volevano, come ingrandire questo loro sensazione di benessere, questa meraviglia e fare qualcosa per il mondo, aprirsi al mondo anche. On cherchait encore un sens à notre vie. Moi, j'étais heureux parce que, quelque part, c'était une manière de vivre comme un Indien en Occident. Quelque part, la ferme est un peu comme un bateau. On est maître à bord, on vit dans la nature, on fait nos choix, on a une forme de grande liberté. Mais on était tous les deux conscients du fait que le monde va de plus en plus mal. En naviguant autour du monde, j'avais vu beaucoup les ravages que les humains causent à la planète. Et donc, être une petite famille heureuse dans un joli coin ne nous suffisait pas. On cherchait un engagement. Et cet engagement a été de devenir des maraîchers bio professionnels, de devenir des vrais agriculteurs. Quindi questo senso di benessere che loro percepivano in questa modalità di vita non bastava più. Avevano bisogno di trovare un senso alla loro esistenza, perché in qualche modo vivere in fattoria era come essere un indiano nella foresta o stare su una nave. C'era un grande senso di libertà. E quindi è arrivato l'obiettivo di diventare agricoltore e questa era l'apertura verso il mondo. Perrine, ma femme, j'ai une femme vraiment formidable, très courageuse. Elle est d'origine italienne d'ailleurs. Et, et quand elle était jeune, ses amis l'appelaient Zoroth, la femme de Zorro. Vous voyez Zorro, le personnage, parce qu'elle veut toujours trouver le monde.
Allora, Perrine, che è la moglie di Charles, è una donna molto molto coraggiosa. E, Charles dice che quando era giovane la chiamavano Zorra, la moglie di Zorro. Voleva sempre salvare il mondo. Alors, on a pensé que si on produisait les meilleurs légumes possibles, Mhm. cultivés avec amour, dans un respect absolu de la nature, et qu'on nourrissait quelques familles, quelques dizaines de familles autour de nous, dans la communauté locale, eh ben, c'était une belle mission pour nos vies. Ça donnerait un sens à notre vie. Mhm. Et avec beaucoup de naïveté, on s'est lancé dans l'aventure de devenir des agriculteurs, des paysans. E quindi insieme si dicevano se possiamo produrre delle verdure ottime, fatte con amore, fatte nel miglior modo possibile, nutrire in questo modo alcune famiglie intorno a noi, questo può essere un bell'obiettivo per noi e può dare un senso alla nostra vita. E quindi si sono lanciati nell'avventura di essere agricoltori. On avait un grand rêve, et notre grand rêve, c'était de vivre et de produire de la nourriture dans un respect absolu de la nature et du vivant. Donc, on cultivait notre ferme avec notre cheval. On était bien sûr en agriculture biologique. Le problème, c'est qu'on n'y connaissait vraiment pas grand-chose. On n'avait suivi aucune formation agricole et en fait, on n'avait même jamais vraiment visité une ferme bio. Allora avevano un grande sogno e era quello di coltivare le verdure nel più totale rispetto della natura. Avevano un cavallo, quindi coltivavano completamente manualmente, ma c'era un problema, che non avevano nessuna formazione in agricoltura e non avevano nemmeno mai visitato una fattoria bio. Alors, les premières années ont été vraiment très, très, très difficiles. On a eu 2 autres enfants. Hem, nos économies, avaient fondu comme neige au soleil, donc on arrivait à être endettés et on travaillait comme des fous 7 jours sur 7, presque jour et nuit, et on n'arrivait pas à gagner de l'argent. I primi anni sono stati estremamente difficili. Intanto sono arrivate altre 2 bimbe, poi le economie, sono finite, sono svanite nel nulla e poi lavoravano tantissimo, 7 giorni su 7, senza, riuscire ad avere un guadagno. Alors on a cherché des solutions et les formes d'agriculture biologique qu'on voyait autour de nous, dans notre région de Haute-Normandie, ça ne nous attirait pas parce que c'était des grandes monocultures avec beaucoup de tracteurs. Même en bio, c'était pas le modèle qu'on avait envie de suivre. Allora hanno cercato delle soluzioni intorno a loro e hanno visitato altre fattorie biologiche, ma quel modello non li attirava per niente perché le fattorie biologiche presenti sul territorio avevano una coltura estensiva e non era quello che volevano fare loro. Et comme on avait beaucoup voyagé l'un et l'autre, on a beaucoup cherché des solutions à l'étranger et on s'est intéressé à Slow Food, par exemple, en Italie. Mais on a beaucoup cherché dans la littérature anglophone. Et c'est comme ça qu'on a rencontré la permaculture en 2008. Siccome avevano viaggiato molto, si sono soprattutto rivolti all'estero e hanno studiato tanto. In Italia, per esempio, hanno conosciuto la realtà di Slow Food e nel 2008 hanno integrato il sistema della permacultura, sistema che hanno conosciuto dall'Inghilterra. Et à cette époque-là, la permaculture était pas du tout connue en France. Il n'y avait pas de livre en français, par exemple. Mhm. Nous, on avait la chance de parler anglais Mhm. et du coup, on s'est beaucoup nourri de littérature en anglais. In quel periodo, quindi nel 2008, i libri di permacultura erano essenzialmente in inglese, non c'era letteratura tradotta in francese. Per fortuna loro parlano inglese entrambi e quindi si sono proprio nutriti delle conoscenze di questi documenti e ecco, penso ho detto tutto. Alors,
je vais vous parler un peu de la permaculture. Quand on a rencontré la permaculture, ça nous a totalement encouragés. Et ça faisait peut-être 30 ans que je cherchais comment les humains peuvent habiter durablement cette planète. Et la permaculture nous apportait une vision globale, en quelque sorte, des solutions simples, holistiques, c'est global, et ça nous a vraiment très profondément parlé. E vuole parlarci in particolare della permacultura, di che cosa li ha toccati, perché è un sistema che li ha proprio coinvolti completamente. Charles cercava da 30 anni un sistema che potesse essere sostenibile, un sistema di vita sostenibile per il pianeta e con la permacultura ha trovato un sistema olistico, a tutto tondo, che riguarda ecco, il benessere dell'umano e della natura in tutti i suoi aspetti. La permaculture a été formulée par 2 Australiens. Ils ont publié leur premier livre en 1977, je crois. Et ils s'étaient inspirés de beaucoup de travaux qui existaient avant eux, mais ils ont eu le génie d'assembler ces travaux en un ensemble très simple, qui fonctionne avec beaucoup de bon sens et qui est très pertinent pour le monde d'aujourd'hui. E la permacultura nasce da un libro scritto da 2 australiani nel 1977, 2 persone che si sono ispirate da precedenti lavori e precedenti studi, hanno avuto l'intelligenza di riunire questi studi e di armonizzarli e creare un sistema appunto unico. Alors, permaculture, ça veut dire culture permanente en anglais. Permanent culture, permaculture. La permacultura vuol dire cultura permanente in inglese. C'est une tentative pour habiter durablement la seule planète dont on dispose. Donc, la permaculture a véritablement pour objet de chercher une nouvelle forme de civilisation qui permette l'épanouissement des êtres humains, mais dans le respect de la nature et de toutes les autres formes de vie. La permacultura è un tentativo per abitare in maniera durevole l'unico pianeta sul quale, che abbiamo a disposizione e quindi ecco, studia la maniera per vivere in modo armonioso con il nostro pianeta. La permaculture prend la nature pour modèle. C'est-à-dire qu'elle se fonde sur les connaissances scientifiques d'aujourd'hui, sur le fonctionnement des écosystèmes naturels. Alors, prendre la nature pour modèle, c'est tout simple, mais c'est complètement révolutionnaire, parce que notre société fait exactement l'inverse. La permacultura prende la natura come modello e studia gli ecosistemi e li utilizza come maestri. E è esattamente il contrario di quello che avviene nella nostra civiltà. Quand on observe les écosystèmes naturels, on voit qu'il y a beaucoup d'éléments. Ils sont composés de beaucoup d'éléments. Et tous ces éléments interagissent entre eux. Et donc, c'est ça qui fait la force d'un écosystème. C'est ce tissu de relations très dense qui permet au tout d'être plus que la somme des parties. E quando studiamo un ecosistema naturale, vediamo che l'ecosistema è formato da molti elementi e la forza dell'ecosistema è proprio l'interazione tra tutti gli elementi. Quindi il tutto costituisce un più la dernière phrase, s'il te plaît. Le tout est plus que la somme des parties. Voilà, ecco, il tutto è più della somma delle parti, è proprio questa ricchezza di interazione che ne fa la forza. Et toutes ces relations sont très importantes parce que du coup, elles permettent à l'écosystème de fonctionner avec très peu d'intrants et de produire beaucoup. Il n'y a pas de déchets dans la nature. Les déchets de l'un deviennent le produit d'un autre, l'aliment d'un autre. E
la forza è proprio in queste relazioni e nel fatto che, come nella natura, non ci sono residui, non c'è spreco, non ci sono scarti. Nella natura tutto viene utilizzato, lo scarto dell'uno può essere il nutrimento dell'altro. Alors, la permaculture repose aussi sur une éthique. Il y a 3 principes éthiques simples et puissants. C'est prendre soin de la terre, prendre soin des êtres humains et partager équitablement. La permacultura ha 3 principi essenziali: prendersi cura della terra, prendersi cura dell'umano e condividere in modo equo. Voilà. Mhm. Et alors, la permaculture peut bien sûr inspirer les jardins, les fermes, mais elle s'intéresse à tout ce qui fait la vie des êtres humains. Donc, la permaculture peut s'appliquer aussi à une entreprise, à une communauté, à une ville, à une maison d'édition. Quindi la permacultura certamente si occupa di giardini e di natura, ma può essere, è un concetto, è un'idea, è una visione e può essere applicato nella pratica anche a imprese, industrie, al funzionamento di una città. Donc, ça serait dommage de réduire la permaculture à une super méthode de jardinage naturel. Mhm. Beaucoup de gens pensent que c'est du jardinage naturel. C'est beaucoup plus que ça. Sarebbe veramente un peccato ridurre la permacultura a un'idea di giardinaggio e quindi a confinarla all'ambiente dell'agricoltura. In realtà è molto più di questo. Alors, nous, quand on a rencontré la permaculture avec Perrine, ça nous a permis de mieux penser notre ferme. La permaculture, c'est avant tout un système de conception, un système de design. Quando Perrine e Charles hanno incontrato la permacultura, questo ha permesso loro di meglio visualizzare, pensare la loro fattoria, perché innanzitutto la permacultura è una questione di design, di visione, di progettazione. Parce que si on veut imiter les écosystèmes naturels, eh bien, c'est intéressant d'accueillir dans la ferme beaucoup d'éléments différents, des plantes cultivées, des plantes sauvages, des animaux, des êtres humains. Mais c'est très intéressant d'étudier la manière dont ils interagissent, dont ils entrent en relation. Se si vuole adottare un sistema di permacultura in una fattoria, è importante avere molti elementi, no? Quindi piante, animali, umani, però è interessante soprattutto vedere come questi elementi interagiscono fra loro. Alors, on s'est aperçu que, de manière intuitive, on avait déjà mis en pratique beaucoup d'éléments que préconise la permaculture. On avait déjà planté des milliers d'arbres fruitiers, on avait creusé des mares, planté des haies, on élevait des animaux, et on avait déjà fait un paysage où tout est très imbriqué, avec beaucoup de lisières entre les milieux. Intuitivamente Charles e Perrine avevano già integrato degli elementi della permacultura nella loro fattoria, quindi avevano piantato tantissimi alberi da frutta, creato dei piccoli laghi, messo degli animali, quindi già avevano tanti elementi che funzionano per la permacultura. Mais la permaculture nous donnait davantage de conscience, des outils intellectuels pour aller plus loin. Ma la permacultura dava loro degli strumenti per avere più consapevolezza, per andare ancora al di là di quello che avevano creato, con più coscienza. Et alors, j'ai dit que la permaculture, c'était plus que du jardinage, mais dans la mouvance permaculturelle, il y a quand même 2 techniques d'agriculture naturelle qui sont fantastiques, qui ont été transmises par les premiers permaculteurs. Et ces 2 techniques, ce sont la culture sur des buttes de terre permanentes et le principe de forêt-jardin. Allora, Charles dice che la permacultura si basa ci sono 2 tipi di tecniche su cui poggia essenzialmente, è la cultura sui bancali permanenti e la foresta giardino.
Et ces deux techniques sont très anciennes et toutes les deux nous viennent des pays du Sud. Ce sont des formes d'agriculture que nous, en Occident, dans notre agriculture, on n'avait pas explorées. Entrambe le tecniche appartengono ai paesi del sud e noi nella nostra latitudine non le avevamo ancora esplorate. Et ces deux techniques sont très précieuses parce qu'elles permettent de produire beaucoup, sans pétrole, avec des outils très simples, low-tech, manuels, et elles sont très productives et très naturelles. E sono due tecniche preziose perché permettono di produrre senza petrolio, quindi con attrezzi manuali e di avere un'altissima produttività. Alors, on les a tout de suite mises en pratique dans notre ferme pendant l'hiver 2008-2009. Et on a vu un vrai progrès, notamment avec la culture sur but, parce que la forêt-jardin, il faut beaucoup plus longtemps pour qu'elle devienne productive, puisque c'est un système agroforestier. E le hanno subito messe in pratica entrambe le tecniche dal 2008-2009, in particolar modo la tecnica dei bancali permanenti, che può essere messa in pratica subito, e quella della foresta giardino ci vuole qualche anno per essere messa in produzione. Donc, on a par exemple créé 2 îles jardins. Mhm. Donc, sont abrités du vent par la forêt-jardin. Donc, ça permet vraiment de créer un microclimat. Et on voyait de plus en plus d'oiseaux, de plus en plus de biodiversité. Et c'était à la fois très beau, très agréable d'y travailler. Et en même temps, il y avait quand même beaucoup de légumes. E hanno per esempio creato 2 isole giardino che erano circondate dalla foresta giardino, quindi erano protette e hanno visto col passare del tempo arrivare sempre più uccelli, animali, quindi era allo stesso tempo molto piacevole, molto bello lavorare in quelle 2 isole e poi si sono rivelate estremamente produttive. Mais en même temps, nos difficultés en tant qu'agriculteurs continuaient. Et on voyait que la permaculture avait été un apport formidable, mais que la permaculture n'était pas pratiquée par les paysans, par les agriculteurs professionnels. Et d'un point de vue technique, il fallait qu'on trouve davantage de solutions, il fallait qu'on progresse d'un point de vue technique. Et ça, la permaculture ne nous l'apportait pas. Mhm. E allo stesso tempo vedevano che le loro difficoltà continuavano. I professionisti dell'agricoltura non utilizzano e non utilizzavano la permacultura, quindi avevano bisogno di trovare delle tecniche che permettessero di alleggerire il lavoro. Et on s'est aperçu dans nos recherches en France, mais aussi aux États-Unis, en Australie, en Angleterre, que finalement, à cette époque-là, la connexion ne s'était pas faite encore tellement entre la permaculture et le monde de l'agriculture biologique. Mhm. E si sono resi conto facendo ricerche, studiando per esempio sui territori americani e in Francia, che anche in Italia, e che non si era fatta ancora la connessione fra permacultura e agricoltura biologica. Erano ancora 2 mondi completamente distinti. Alors, on a cherché des formes d'agriculture naturelle Mhm. qui ne se revendiquaient pas de la permaculture, Mhm. qui pouvaient nous aider à progresser d'un point de vue technique. Mhm. Quindi hanno cercato delle forme di agricoltura naturale, senza rivendicare il termine permacultura, che potessero sostenerli nella tecnica. Et on s'est beaucoup inspiré de la micro-agriculture bio-intensive Mhm. pratiquée aux États-Unis Mhm. depuis 40 ans ou 50 ans, Mhm. notamment par 2 grands pionniers, John Jevons et Elliott Coleman. Elliott Coleman e John Jevons sono i precursori della microagricoltura biointensiva negli Stati Uniti, praticata già da 40-50 anni fa, che hanno ispirato la fattoria della Ferme du Bec et Louin per le loro pratiche agricole. Elliott et John Jevons sont vraiment des très, très grands
agriculteurs et leurs livres nous ont énormément inspirés. Elliot Coleman est devenu un ami, il est venu à la ferme, on échange beaucoup. E questi due autori sono stati veramente fonte di grande, grande ispirazione per Charles Perrin e Eliot Coleman è diventato un amico perché ha fatto spesso visita da loro. Et dans leurs livres, on a découvert une tradition de France, de Paris. Mhm. On a découvert qu'au 19e siècle, eh bien, Paris était autosuffisant en légumes qui étaient produits dans la ville et que les jardiniers maraîchers parisiens étaient des grands, grands experts. C'était des virtuoses de la production de légumes. Et ils ont laissé des livres, des traités, et on s'est plongé dedans et on s'est beaucoup inspiré d'eux. Mhm. Nel loro libro, e grazie al loro libro, hanno scoperto che gli agricoltori di Parigi del XIX secolo erano dei virtuosi dell'agricoltura biointensiva, in quanto coltivavano in parti, in terreni molto piccoli e quindi loro hanno ritrovato dei documenti antichi sui quali hanno studiato e dai quali hanno tratto grande ispirazione. Et notamment, les maraîchers parisiens produisaient énormément sur des tout petits jardins, comme tu le disais, Mhm. grâce, entre autres, aux associations de culture. Mhm. Ils cultivaient jamais une plante toute seule. Ils cultivaient plusieurs plantes et dès qu'il y avait une récolte, ils replantaient une nouvelle autre plante dans les espaces libérés. Et ça tout au long de l'année. Ce qui fait que les cultures s'enchaînaient tout au long de l'année. E proprio per il fatto che avevano dei piccoli spazi coltivabili, facevano consociazione di colture e quindi appena c'era una coltura che veniva raccolta, loro ripiantavano un'altra pianta e così tutto l'anno, quindi durante tutto l'anno loro avevano questa produttività molto alta e questa associazione di verdure. Au 19e siècle, il y avait un maraîcher parisien qui a écrit « Choisissez la plus petite parcelle de terre possible, Mhm. mais cultivez-la exceptionnellement bien. » Mhm. Nel XIX secolo c'è questo agricoltore di Parigi che ha scritto: scegliete la più piccola parte di terra possibile, il più piccolo appezzamento di terra possibile e coltivatelo nel migliore dei modi. Et ça, avec Perrine, ça nous parlait beaucoup parce que euh, on aimait faire tout à la main et soigner beaucoup et ça nous plaisait beaucoup. Mais on a continué notre enquête et on s'est aussi beaucoup inspiré de l'agriculture du Japon et de Corée. Mhm. Questo discorso per Perrine e Charles era veramente molto ispirante perché a loro piaceva fare tutto a mano ed avere molta cura della loro terra e si sono anche ispirati dalle coltivazioni del Giappone e della Corea. Parce que dans ces pays, ils ont aussi une tradition d'une petite agriculture sur des petites surfaces, mais très soignée. Et ils ont beaucoup aussi exploré les cultures de micro-organismes utiles, les bokashi par exemple. Queste culture, Giappone e Corea, hanno la pratica di agricoltura su piccoli spazi, quindi era molto interessante per loro approfondire la questione e hanno anche sviluppato l'utilizzo dei microelementi per l'agricoltura, per esempio i bokashi. Bokashi? Les micro-organismes. Microorganismi, sì, Oui. scusami. En fait, c'est l'inverse de ce que fait l'agriculture occidentale, parce que l'agriculture occidentale utilise énormément de ressources fossiles, le pétrole, les phosphates. C'est un système industriel, ça circule tout autour de la planète, ça engendre beaucoup de pollution et au final, ça détruit les sols. Et c'est très coûteux pour les paysans. È il contrario di quello che fa l'agricoltura tradizionale occidentale, che utilizza molte risorse fossili, molti prodotti industriali, che è estremamente espansiva e estremamente dannosa per il nostro pianeta. Alors que dans ces pays-là, ils fertilisaient les sols avec les restes, les restes organiques de la ferme. Et ils faisaient donc des cultures de micro-organismes utiles qui rendaient les sols encore plus vivants. Donc c'est local, c'est gratuit et c'est vivant.
Mentre in queste zone della terra utilizzavano i resti organici per fertilizzare la loro terra e utilizzavano i microrganismi per arricchire la terra. Quindi la terra era sempre più ricca e produttiva, era arricchita con prodotti locali a costo zero e appunto sempre più ricca di vita. Alors, nous, on essayait tout ça dans la ferme et on s'est aussi inspiré des jardins créoles, des Caraïbes, des jardins amazoniens précolombiens avec la terra preta. Mhm. E quindi hanno fatto tutte queste esperienze alla ferme di Bec et Louin, si sono anche ispirati dai Caraibi e anche dalla terra preta dell'America Latina. Alors, dans notre ferme, la ferme devenait une sorte de petit laboratoire à ciel ouvert. Et comme on est chez nous, dès qu'on on est totalement libre. Donc, dès qu'on découvrait quelque chose qui nous plaisait sur Internet ou dans un livre, le lendemain, on l'essayait dans les jardins. Hanno sperimentato nella fattoria in modo completamente libero. Appena scoprivano un documento su internet, una nuova informazione, la sperimentavano in fattoria. Et donc, la permaculture, c'était en quelque sorte le logiciel global qui permettait de penser la ferme. Et à l'intérieur de la ferme, on associait plein de formes d'agriculture naturelle qui, isolément, étaient déjà très efficaces, mais on les faisait rentrer en synergie tout ensemble. Quindi la permacultura ha costituito proprio una cornice, un quadro, come un sistema di contenimento di tutte le pratiche di agricoltura naturale che venivano appunto sperimentate in fattoria e quindi ognuna di questa pratica interagiva con l'altra e la permacultura ne era proprio la cornice. Voilà. Mhm. Et du coup, on voyait la ferme devenir de plus en plus vivante, la terre de plus en plus fertile, de plus en plus noire, et les récoltes de légumes de plus en plus abondantes. Et en même temps, on n'entendait que les chants des oiseaux. Il n'y avait aucun moteur, pas une goutte de pétrole. E quindi grazie a queste pratiche vedevano la fattoria diventare sempre più viva, sempre più ricca di animali, dei canti di uccelli e la terra sempre più ricca e sempre più appunto ricca di elementi. Ma allo stesso tempo non c'era il rumore dei trattori o di alcuna macchina che disturbasse il sottofondo. Et alors ça, ce que je vous raconte, c'était à peu près les années 2008-2010. Mhm. Et à cette époque-là, on a commencé à être visité par de plus en plus de scientifiques, d'agronomes notamment. Si parla del periodo tra il 2008 e il 2010 e in questo periodo cominciarono a far visita sempre più agronomi e ricercatori. Parce qu'il y avait une sorte de petit buzz, une rumeur, comme quoi en Normandie, il y avait une ferme qui avait l'air très naturelle, mais où il y avait aussi beaucoup de légumes, paraît-il. Era nato questo gossip, si diceva che era nata questa fattoria in Normandia che coltivava tutto in modo molto naturale, ma che aveva sempre più verdure. Donc on a commencé à accueillir beaucoup de scientifiques de France, d'Europe, des États-Unis, du Japon, du Brésil, d'Afrique. E quindi hanno cominciato ad accogliere degli scientifici, dei ricercatori dalla Francia, dagli Stati Uniti, dal Giappone, da varie parti del mondo, dall'Africa. Mais nous, on n'avait pas de point de repère. La forme d'agriculture qu'on pratiquait, sous cette forme-là, elle n'avait encore jamais existé. Mhm. Et on ne savait pas du tout si c'était intéressant ou pas. Euh, on avait tout à apprendre. On vivait au milieu d'une forêt de questions. Mhm. Ma loro non avevano ancora sviluppato una tecnica, non avevano la teoria, vivevano in mezzo alla loro esperienza, no? Stavano facendo questa esperienza di questa microagricoltura e vivevano soprattutto in mezzo a tantissime domande. Alors en 2011, on a lancé un premier programme de recherche avec des scientifiques, des agronomes, à deux plus grands organismes de recherche agronomique de France,
dont l'Institut national de recherche agronomique, l'INRA. E quindi nel 2011 hanno lanciato il primo programma di ricerca guidato da alcuni agronomi e dall'Istituto nazionale di ricerca, l'INRA francese. C'était assez surprenant qu'une forme d'agriculture qui était à peine naissante devienne déjà un objet d'étude pour les grosses institutions qui d'habitude travaillent plutôt pour l'agriculture industrielle. Per loro è stato molto sorprendente vedere che delle grandi istituzioni nazionali che di solito lavorano per appunto delle forme più istituzionali di agricoltura si interessassero così a una piccola fattoria che era appena nata, una forma di agricoltura che era appena nata. Mais du coup, on a eu beaucoup de moyens scientifiques et humains, et on a pu mener pendant 40 mois une étude qui avait pour objet d'essayer de répondre à la question: est-ce qu'on peut vivre d'une agriculture permaculturelle faite complètement à la main, en maraîchage? Et on pensait que 1000 mètres carrés cultivés, c'était la surface du jardin pour faire vivre une personne. Hanno avuto tanti aiuti, tanti mezzi, tante persone che sono venute a collaborare con questo progetto e la domanda principale alla quale volevano rispondere è: si può vivere di permacultura? Hanno utilizzato per fare questa esperienza, questo esperimento, 1000 metri quadri. Ces 1000 mètres carrés cultivés, ça n'inclut pas les allées, les bâtiments, ni le reste de la ferme. Sono 1000 metri quadri coltivati, quindi non includono i viali, non includono le serre, 1000 metri quadri tutto coltivato. Alors pendant 40 mois, on a mesuré, quantifié tout ce qui rentrait, et le temps de travail et toutes les récoltes. Per 40 mesi hanno contabilizzato, scritto tutto quello che era il tempo di lavoro umano e tutti i guadagni e i profitti di verdure. Et la troisième année, les 1000 mètres carrés cultivés avaient produit 55 000 € de légumes réellement commercialisés. Ce n'était pas la production totale, c'était ce qui avait été vendu, 55 000 €. Okay. E al terzo anno, quindi al termine di questi mesi di ricerca, il terreno aveva venduto 55.000 € di verdure vendute, realmente vendute. Il fait 55 € de légumes du mètre carré. Mh-mh. Alors que la production moyenne en France, elle est à peu près 30 000 € pour 1 hectare. 30 000 € pour 1 hectare, ça fait à peu près 3 € du mètre carré. Allora, quindi equivale a dire 55 € al metro quadro di profitto, mentre il reddito medio di un terreno di 1 ettaro, calcolato su 1 ettaro di agricoltura intensiva, è di 30.000 €, e cioè 3 € al metro quadro. Voilà, à peu près. Donc ça voulait dire qu'on travaillait complètement à la main, donc on n'avait pas besoin de machines, de carburant, d'assurance. On avait moins de frais, moins de capital initial, moins d'investissement. Et en même temps, on produisait beaucoup plus. Donc, on pouvait mieux gagner notre vie. Quindi questo vuol dire che lavorando essenzialmente a mano, quindi senza macchinari, senza investimento di macchinari, con una qualità di lavoro alta, si poteva produrre molto di più che l'agricoltura intensiva. Alors, cette étude a été incroyablement médiatisée en France. Elle a fait vraiment beaucoup, beaucoup de bruit dans le monde agricole et même au-delà dans toute la société. On a été très attaqués, les gens nous ont dit qu'on mentait, mais cette étude en a engendré beaucoup d'autres, des thèses de doctorat, et beaucoup d'études similaires ont été menées en France et dans d'autres pays. Et toutes ces études confirmaient ces résultats. E questo progetto, questo studio è stato molto attaccato in Francia perché sono stati accusati di aver mentito, di aver dato dei dati che non erano attendibili, ma ha generato allo stesso tempo tanti altri studi, dottorati, ricerche, e alla fine questi dati sono stati confermati. Et
nous, on avait d'un nouveau concept qui était la micro-ferme, Mhm. la micro-ferme permaculturelle. Et en 2017, déjà, 80% des personnes qui voulaient se lancer dans la création d'une ferme bio aspiraient à faire une micro-ferme permaculturelle. Donc c'est un mouvement qui en France a été extrêmement rapide. Loro hanno lanciato questo nuovo concetto della microfattoria, era la loro idea, è quello che hanno praticato dal loro inizio e già nel 2017 c'erano tantissime persone pronte a investirsi in progetto di microfattoria. Quindi è un movimento che è stato lanciato in un lasso di tempo brevissimo. Mais en même temps, cette première étude parfois était mal comprise. Les gens disaient: «Ah ben, si on peut faire autant de légumes sur 1000 hectares, sur 1000 mètres carrés, eh ben, moi j'ai 1 hectare, donc sur 10 000 mètres carrés, je vais faire 10 fois ce chiffre-là, je vais faire 550 000 euros. Mais ça marche pas comme ça. Questo studio, la prima ricerca che loro hanno fatto è stato comunque mal interpretato perché delle persone dicevano ok, se posso coltivare in 1000 metri quadri, se ho una resa di 55 euro al metro quadro, allora io ho 10.000 metri quadri e guadagnerò 550.000 euro. In realtà non funziona in questo modo. Parce que en permaculture, il y a le concept des zones. On va prendre la meilleure zone et ça va être la zone 1 et on va la cultiver extrêmement soigneusement. C'est le cœur intensif de la ferme. Et les 1000 mètres carrés, c'était la zone 1, c'était le cœur intensif de la ferme. Mhm. In permacultura c'è l'idea delle zone. La zona 1 è la zona che si coltiverà in modo molto molto accurato, quindi veramente dedicando tutta la cura. E questi 1000 metri quadri rappresentavano la zona 1. Mais autour, il y a d'autres zones qui sont utilisées de manière moins intensive, jusqu'à une zone 5, qui est une zone sauvage qu'on laisse pour la nature. Mhm. Intorno ci sono altre zone e si arriva fino alla zona 5, per esempio, che è la zona che si lascia per gli animali, per la natura, si lascia selvatica. Et en fait, cette approche manuelle et très intensive du maraîchage, elle, elle offre une opportunité incroyable. Et nous, il nous a fallu des années pour commencer à la comprendre. C'est que si tu cultives autant de légumes sur 1/10 d'hectare que sur 1 hectare, eh ben, quelque part, tu libères 9/10 d'hectare. Tu libères 9000 mètres carrés pour d'autres usages. Mhm. In qualche modo questo tipo di agricoltura molto intensiva, manuale, per Charles e Perrine è stata una cosa che loro hanno capito negli anni di ricerca e di pratica, per capire che se abbiamo un ettaro e coltiviamo intensivamente 1/10 dell'ettaro, 1000 metri quadri, lascia lo spazio, per tutto l'altro spazio si può coltivare diversamente, si può utilizzare in modo diverso. Et donc, le territoire libéré peut accueillir des arbres de toutes les manières possibles, de l'eau, des mares, des animaux, des forêts-jardins. Et donc, il offre plein de niches écologiques. E quindi tutta la terra che viene liberata, che è libera, si può occupare in altri modi, si possono piantare tanti alberi, si possono fare dei laghi, si possono mettere degli animali, ci sono tanti modi per abitarla. Et donc, si on compare une ferme biologique de 1 hectare avec un tracteur, le tracteur, il passe partout, le sol est travaillé, il est régulièrement mis à nu, il n'y a pas de place pour des arbres, pour des animaux. Alors que dans la micro-ferme permaculturelle, eh bien, elle est complètement différente. Elle est couverte d'arbres, elle est pleine de vie et elle produit beaucoup plus que des légumes. Elle produit aussi des fruits, des petits fruits, des produits animaux. Quindi se compariamo due realtà diverse, da un lato una fattoria tradizionale biologica di 1 ettaro, lavorata con il trattore, avremo tanta terra a nudo perché il trattore deve passare
Ok. Mentre comparandolo con la microfattoria intensiva, lavorata a mano, avremo una presenza molto più grande di arbusti, di alberi, di animali et la terra sarà completamente ricoperta di vegetazione. Et donc, dans la microferme permaculturelle, on a plein de sources de matière organique, de biomasse, pour venir fertiliser le cœur intensif de la ferme, les 1000 mètres carrés cultivés. Nella microfattoria permaculturale avremo tantissima biomassa, tanto compost per alimentare quei 1000 metri quadri coltivati intensivamente. Et du coup, on arrive à concilier quelque chose qui d'habitude ne se fait pas. On produit beaucoup plus de légumes au mètre carré, mais comme on peut amener beaucoup de compost, de paillis, de matière organique, eh bien, dans le même temps, la fertilité du sol s'améliore très vite. E in questo modo si possono conciliare due cose che normalmente non vanno insieme, e cioè che da un lato si ha una produttività al metro quadro altissima e dall'altro, visto che abbiamo un importante apporto di compost, di materia organica, la qualità della terra anche è sempre più alta, sempre più viva. Alors, depuis ce premier programme, qui a duré de 2011 à 2014, on a mené une dizaine d'autres programmes de recherche scientifique, avec beaucoup d'organismes différents. Quindi dal primo programma che fu fatto alla fattoria dal 2011 al 2014 sono stati portati e studiati, fatti altri programmi, molti altri programmi, Une dizaine de programmes. una decina di programmi, Oui. di studi. Et on a mené plusieurs programmes sur le sol. Mhm. Et en fait, on a toutes les analyses de sol presque chaque année depuis la création de la ferme. Ok, quindi sono state fatte tante analisi del suolo in particolare e quindi hanno il risultato delle analisi del suolo praticamente dalla fondazione della fattoria. Et en fait, on est parti d'un sol très pauvre, avec juste une quinzaine de centimètres de sol, pauvre, et en dessous, c'est que des cailloux. Mhm. Quindi all'inizio c'era un suolo estremamente arido, povero, era essenzialmente 15 centimetri di terra e sotto solo sassi. Mais grâce aux buts de culture permanentes et grâce à tous les paillis dont on les recouvre, Mhm. eh bien, nous, on pouvait observer que la profondeur de sol augmentait chaque année, Mhm. beaucoup, de 1 à 2 centimètres par an. Mhm. Ma grazie alla cultura sui bancali permanenti e alla pacciamatura sopra, hanno potuto osservare che il suolo saliva di 1-2 centimetri all'anno. Et il y a une étude qui a été menée sur nos sols par l'université de Gembloux en Belgique, qui a montré que nos sols stockaient jusqu'à plus 10% de carbone organique par an, ce qui Mhm. est absolument énorme. Mhm. C'è stato uno studio condotto da un'università in Belgio che ha visto che il suolo alla ferme poteva accumulare un 10% di carbonio all'anno, che è un dato stupefacente. Et dans le même temps, notre sol, qui au début était très pauvre en minéraux, était devenu très riche en minéraux biodisponibles pour les plantes. Mhm. E quindi da un suolo estremamente arido e povero, il suolo si era trasformato, era diventato estremamente ricco di oligoelementi biodisponibili per i vegetali. Alors même qu'on n'achète pas d'engrais. Mhm. Eppure non comprano concime. Ce qui veut dire que sans pétrole, sans acheter des engrais, on peut rendre une terre pauvre extraordinairement productive en quelques années. Mhm. Questo vuol dire che senza petrolio, senza comprare concimi chimici, è possibile rendere una terra estremamente fertile in qualche anno. Et on a d'autres études sur la biodiversité. Mhm. Mais attends, je voudrais d'abord dire encore un mot sur le carbone. Oui. Ce qui veut dire que dans notre époque de réchauffement climatique, Mhm. toute la ferme devient un puits de carbone. Le carbone est stocké dans les sols et dans Mhm. tous les arbres qui recouvrent le territoire. Ok, particolarmente importante vedere la questione del carbonio. In questo momento di cambiamento climatico, la fattoria diventa una riserva di carbonio sia negli alberi che nel suolo.
Et on s'est aussi intéressé à la biodiversité parce que le territoire de la ferme est plein de niches écologiques et du coup, il est très accueillant pour la biodiversité qui est actuellement vraiment menacée. Mhm. Si sono anche interessati tantissimo alla biodiversità, la questione della biodiversità. Ci sono tante oasi diverse nella fattoria che permettono, attirano un tipo di fauna diverso, è ricco e abbondante. Alors, les scientifiques ont étudié la biodiversité pendant des années et on a vu, par exemple, qu'on avait beaucoup plus d'oiseaux. On a plus de 60 espèces d'oiseaux, y compris des espèces rares et menacées, qui Mhm. nichent sur la ferme. Mhm. Quindi anche i ricercatori si sono affacciati alla questione della biodiversità e hanno osservato che ci sono più di 60 diversi tipi di uccelli che nidificano, anche degli uccelli di varietà protette, di varietà rare. On a également une quarantaine d'espèces d'abeilles sauvages, qui sont d'excellentes pollinisatrices. Mhm. Ci sono 40 specie di api selvatiche che sono eccellenti pollinizzatrici. Et on a également plus de vers de terre dans tous les jardins que dans la prairie, dans le pré témoin, alors que d'habitude, c'est toujours le contraire. Mhm. E hanno più vermi, più lombrichi nelle zone coltivate che nella prateria, e invece di solito è il contrario. Donc, quelque part, on voit que cette forme d'agriculture qui prend la nature pour modèle, elle se révèle très, très efficace. Mhm. Quindi in qualche modo vediamo che prendere la natura a modello diventa un tipo di agricoltura estremamente efficace, Parce que la nature est extraordinairement efficace. perché la natura è estremamente efficace. Mm. Et on cherche à servir le vivant, on cherche à nourrir les êtres humains, mais dans le respect de toutes les autres formes de vie. Si è al servizio della vita e quindi l'obiettivo è di nutrire l'essere umano, ma nel rispetto di tutte le altre specie. Et je crois que ces travaux sont un espoir pour nourrir les générations futures. Parce que on a pu constater que une terre pauvre, en quelques années, devenait riche, produisait beaucoup de nourriture de qualité pour les êtres humains, mais en même temps, elle faisait du bien à l'environnement, elle faisait du bien aux animaux sauvages et au climat, etc. Donc c'est bon pour les humains, mais c'est aussi bon pour la nature. Quindi questa loro testimonianza, esperienza è veramente una speranza per il futuro, perché da una terra, da un terreno estremamente arido, in qualche anno sono arrivati a un terreno ricco, ricco di biodiversità e che ha fatto bene anche all'ambiente nel quale si insedia la ferma, perché c'è questa ricchezza di animali, di fauna, di flora. Voilà, je crois qu'on arrive au bout de l'heure. Francesco, peut-être il y a des questions. Allora, arriviamo alla fine della nostra ora. Francesco, se ci sono domande. Sì, assolutamente, ci sono arrivate diverse domande. Volevo dire due parole simpatiche nel rapporto tra me e Charles. Praticamente io ho conosciuto la Farm de Bec de Loin perché avevo un ragazzo che si chiama Emile Jacques che ha lavorato qua in fattoria per 2 anni ed è un compaesano proprio della stessa regione e quindi mi disse che dovevo assolutamente tradurre il libro Abbondanza miracolosa in italiano che era molto interessante. E, essendo che io non conosco nessuna parola di francese, purtroppo, ho aspettato la traduzione che è uscita a luglio 2018 e quindi a fine 2018, dopo che ho letto il libro, ho contattato Charles e io ho detto, ma guarda, mi è piaciuto tantissimo quello che ho letto, vorrei venire a trovarvi. E lui mi disse, guarda, in questo momento sono molto impegnato perché sto scrivendo un libro molto importante. E io non avevo capito di che cosa stava parlando, poi questo è arrivato qualche giorno fa. Wow. Pesa più di mio figlio praticamente, sono veramente tantissime pagine
Dico questo perché è venuto fuori nella chat che qualcuno chiedeva ma sarà tradotto in italiano vivere avec la terre, o come si pronuncia correttamente in francese. E quello che voglio dire è spero di sì. Io per il momento ho guardato le foto e sono bellissime, tutte le foto della fattoria, e vogliamo lanciare una sorta di crowdfunding perché comunque è un progetto veramente importante tradurre e pubblicare questo libro, se ne trova pochi di questa dimensione. La permacultura ci dice spesso che dobbiamo utilizzare modelli che hanno già funzionato e Permaculture One è stato proprio tradotto tramite un crowdfunding in Italia e quindi insomma ci auguriamo nel giro di poco di poter lanciare questa iniziativa. Detto ciò, passo alle domande che ci sono arrivate attraverso i nostri spettatori. Uno di loro ci chiedeva come si procede a combattere le varie infestanti nella fattoria. E io aggiungo una cosa perché immagino che Charles risponderà molto parlando di biodiversità ed equilibrio, e quindi quanto tempo ci vuole a raggiungere questo equilibrio da quando si inizia? En fait, nous, on passe pas beaucoup d'énergie à lutter contre les ravageurs, les bioagresseurs des cultures. C'est un peu comme la médecine chinoise, tu vois, on fait de la prévention, c'est-à-dire que comme on perturbe très peu le milieu, on ne favorise pas les bioagresseurs. Il y a une découverte assez récente qui montrait que la plupart des petits animaux qui agressent les cultures, ils prospèrent dans les milieux régulièrement perturbés. Mais plus l'écosystème est stable, plus ils sont défavorisés. Et comme nous, notre ferme est un milieu complexe et très stable, eh bien, elle offre beaucoup de place pour accueillir les auxiliaires utiles, les oiseaux, les grenouilles, les hérissons, les serpents, et elle défavorise les pucerons et les ravageurs des cultures. Élise? Sì, allora, però non so se era esattamente la domanda che è stata fatta. Charles risponde sul fatto delle aggressioni da insetti, da malattie, parassiti, eccetera. E su questo dice non ci siamo molto concentrati a combattere gli aggressori, quanto al fatto di creare un ambiente estremamente stabile e vario ha agito in favore del fatto che le piante sono estremamente in salute. Non c'è bisogno di combattere, ma quanto appunto di creare un ambiente vario. Questa sì, ha capito è la domanda. Però non so, la domanda mi sembra che era più sugli infestanti sulle piante, giusto? Sì, No. era questo, e poi io immaginando la sua risposta, avevo chiesto poi quanto tempo ci vuole per creare questo sistema equilibrato. Voilà, combien de temps? 3 à 5 ans. Ok, 3 a 5 anni. Okay. Parce que, aussi, comme les plantes sont très mélangées et que le sol est très sain, déjà, les plantes, elles vivent de manière très naturelle. Donc, elles sont en bonne santé. Elles mangent bien, elles sont bien entourées, elles ont beaucoup d'amis dans la vie. Donc, elles sont naturellement résistantes. Et après, quand il y a des ravageurs des cultures qui arrivent, tout est mélangé, il y a plein de couleurs, il y a plein d'odeurs. Et ils ont du mal à attaquer leur nourriture, les plantes qu'ils ont l'habitude de manger. Quindi la chiave, il segreto è appunto creare questo equilibrio, queste piante che sono estremamente in salute, sono intanto molto diversificate, le piante tra di loro sono mescolate e poi hanno un buon nutrimento, sono in buona compagnia, sono estremamente resistenti, quindi quando arriva un invasore non è abituato a trovarsi un ambiente così ricco e diversificato e in qualche modo si disperde la sua azione. Grazie. Invece Lucio Ferri diceva che nella relazione non è mai stato citato Steiner e quindi la biodinamica,
e se l'aveva approfondita e che cosa ne pensa. Est-ce que tu as étudié Steiner et la biodynamique? Et qu'est-ce que tu en penses? Un petit peu, honnêtement pas beaucoup parce que c'était pas une voix qui parlait énormément à ma sensibilité, mais on fait des préparations de plantes quand même et moi j'ai beaucoup de respect pour la biodynamie. Je pense que, c'est une approche qui se révèle, très efficace, notamment dans les vignes. Elle fait du très bon vin et je dirais que la permaculture n'étant pas un ensemble de techniques agricoles, mais plutôt un système de conception, eh bien, on peut y intégrer tout ce qui nous parle. Donc, si on est intéressé par la biodynamie, on peut tout à fait concilier la permaculture et la biodynamie. Quindi Charles l'ha un po' studiato, ma non approfonditamente in quanto non era una cosa che lo chiamava così tanto, ma ha moltissimo rispetto per la biodinamica e ha visto l'efficacia soprattutto nella cultura dei vini. E in quanto che la permacultura non è un insieme di tecniche, ma un sistema vivo, anche in permacultura si possono adottare dei sistemi della biodinamica, per esempio. Se uno sceglie, se a qualcuno piacesse o è appassionato, può integrare nella permacultura delle tecniche di biodinamica. Ok. Paola ci dice invece a un certo punto del racconto ci ha detto che avevate finito le risorse economiche. Come avete fatto ad andare avanti? Élise? Paola demande, elle a dit à un certain point, tu as dit que vous aviez fini l'argent et comment vous avez fait pour continuer, pour rebondir? On a fait des emprunts. Mhm. On a travaillé jour et nuit, jour et nuit, jour et nuit. Et on a fait confiance à notre bonne étoile. Mhm. Et on a aussi eu, la production de légumes a augmenté. On a trouvé des nouveaux marchés, notamment vers Paris. Et puis également, on avait une activité de formation. Et cette activité de formation a pris beaucoup d'importance. On a formé à peu près 5000 personnes. Mhm. On a salarié une équipe qui a été assez nombreuse certaines années. Mais maintenant, on s'est recentré, on n'est plus que Perrine et moi sur la ferme. Voilà. Quindi al momento della difficoltà grande, quali sono stati gli strumenti? Intanto hanno lavorato giorno e notte, hanno chiesto prestiti e a un certo punto la produttività delle verdure è aumentata tantissimo. Hanno trovato dei nuovi mercati intorno a Parigi, hanno cominciato a fare formazione. Charles dice hanno formato più di 5.000 persone, quindi l'aspetto anche formativo ha preso piede nella fattoria. E adesso ultimamente invece sono tornati ad essere Charles e Perrine, essenzialmente sono loro due sulla fattoria, però ecco hanno sviluppato tutta una serie di strumenti negli anni. Ok, e come mai hanno fatto questa scelta da quel che ho capito, quindi di avere una crescita e poi anche una decrescita, immagino, felice? Scusa, aggiungo solo, hanno creduto anche nella loro buona stella, te l'ha detto Charles, penso che era importante, hanno comunque avuto molta fede à un certain point. Donc, Francesco demande comment ça se fait qu'en ce moment, vous avez choisi de réduire l'aspect de la formation, que vous avez choisi maintenant d'être tous les deux? En fait, déjà, on n'a pas une âme de chef d'entreprise. Okay. On a été jusqu'à 15 à travailler sur la ferme, Okay. avec 5 ingénieurs agronomes à temps plein. Mhm. Mais ça nous a éloignés de notre rêve, qui était de vivre les mains dans la terre, d'être vraiment nous-mêmes des paysans. Mhm. Et je vais continuer après, vas-y. D'accordo. In qualche modo questa cosa li aveva allontanati un po' dal loro sogno. Il loro primo sogno era proprio essere contadini, avere le mani nella terra. Il fatto di fare formazione, ed avere 15 persone in modo permanente e stabile sulla fattoria, avevano 5 agronomi permanentemente in fattoria,
allontanati da quello che li faceva pulsare, penso. Et il y a une autre raison, c'est que on sent vraiment le réchauffement climatique. On a des températures qui atteignent plus de 42 degrés, alors qu'on est près de la mer en Normandie, dans une vallée froide. Et ça, on est très inquiet pour nos enfants, pour les vôtres, pour les générations futures. Et je pense qu'en Italie, ça sera plus difficile qu'en Normandie parce que vous êtes plus au sud. Et on a décidé de tout axer nos programmes de recherche sur la question de la résilience. Essayer de concevoir une ferme qui puisse continuer à nourrir la communauté locale, même en temps de crise, même en temps de crise climatique ou même en cas d'effondrement, de collapse, tu vois. Et on avait besoin de temps pour ça. Alors on a arrêté d'ouvrir la ferme au public, on a arrêté les formations et on s'est totalement investi dans les programmes de recherche. La loro preoccupazione principale è il cambiamento climatico in questo momento. Toccano con mano l'effetto del riscaldamento del pianeta, anche in fattoria, anche in una valle fredda che è vicino al mare, quindi dovrebbe essere ventilata, con un clima mitigato, arrivano a 42 gradi l'estate. E quindi la loro preoccupazione prima è di creare, di inventare, di strutturare un sistema che possa essere valido in tempo di crisi climatica, di crisi alimentare e che possa appunto fornire cibo alle persone vicine, e per questo momento di ricerca hanno bisogno di essere solo loro due. Voilà. Chiaro. E più persone ci stanno chiedendo un po' della relazione con gli animali, sia della fattoria che selvatici. Nel senso che in Italia spesso chi fa agricoltura, soprattutto se si trova in una situazione come quella della fattoria dell'autosufficienza, a 750 metri circondati da boschi, il problema di salvarsi dagli animali selvatici, in particolare caprioli, cervi, daini, cinghiali, è abbastanza consistente. E qualcuno chiedeva anche quando gli animali sono stati inseriti nella Farm du Bec de Loing, se subito o più avanti nel tempo. Alors, cette question regroupe deux problématiques, deux questions. Donc, l'une, c'est la question des animaux sauvages. Notamment, Francesco il demande par rapport à l'invasion des animaux de la campagne, parce qu'en Italie, on a beaucoup de sangliers, de cerfs, de chevreuils, donc il y a un problème quand tu es au milieu de la forêt, que tu as un terrain au milieu de la forêt, de contenir cette invasion. Et puis, il demande quand est-ce que vous avez introduit les animaux? Est-ce qu'ils ont été les animaux de la ferme? Donc, est-ce qu'ils ont été introduits dès le départ ou après un certain temps? Mais on a fait des bonnes clôtures et du coup, on n'a pas de problème avec les animaux sauvages parce qu'on est aussi en bordure de bois où il y a aussi des sangliers, des chevreuils, mais ils ne rentrent pas dans la ferme, les clôtures sont assez hautes. Et puis les animaux, on les a introduits dès le début. Allora, hanno costruito delle buone recinzioni, perché anche loro abitano in campagna vicino al bosco e quindi ci sono molti cinghiali e molti caprioli. Però con le recinzioni abbastanza alte non hanno avuto problemi. Gli animali della fattoria li hanno introdotti sin dall'inizio. Ok, e penso che una delle cose in assoluto più particolari, io personalmente non l'ho mai visto di persona, diciamo in Europa, l'ho visto in altri paesi, è il fatto di usare la trazione animale per fare agricoltura. Ecco, quindi voi alla farm non avete nessun tipo di trattore, neanche una fresatrice manuale, fate assolutamente tutto a mano e con animali, corretto? On a toujours gardé un cheval de trait parce que j'aime beaucoup travailler avec elle. Et puis, comme on travaille sur la question de la résilience, depuis 6 ou 7 ans, on cultive aussi des céréales. Donc, on cultive des légumes, des fruits, des petits fruits. On a des moutons, mais on cultive aussi des céréales. Et on le fait en traction animale.
Mais depuis 2 ans, on a aussi un programme de recherche sur le blé jardiné. C'est-à-dire qu'on cultive le blé comme dans l'Antiquité romaine et égyptienne, de manière manuelle dans des jardins. Et voilà. Mais pour nous, c'est important de garder le cheval parce que si un jour il n'y a plus de pétrole, eh ben, avec des outils modernes, le cheval peut rendre des grands services. Ceci dit, comme la ferme fait quand même en fait 20 hectares, on a quand même un tout petit tracteur, un micro-tracteur. Et comme j'ai 62 ans, c'est vrai que parfois il me rend des services quand on va couper du bois de chauffage dans les bois, etc. Allora, loro hanno mantenuto il cavallo da traino, anche per una questione proprio di studio rispetto al fatto di pensare a una post-industrializzazione, no? Un modello che sia adottabile anche in un caso che non ci siano più materie fossili. E con il cavallo da traino hanno anche coltivato cereali, perché sono 6-7 anni che loro hanno dei cereali. Adesso stanno studiando un tipo di coltivazione del grano che si faceva nell'antico Egitto e a Roma, che è un grano nei giardini, quindi coltivato proprio a mano. Però, dice Charles, loro adesso hanno 20 ettari di terra e quindi hanno comunque comprato un piccolo trattore che lui utilizza, dice c'ho una certa età, e quindi per esempio per andare a tagliare legna nel bosco utilizza il trattore. Pendant que nous faisons cette conférence, Perrine et nos filles ont été battre le blé et faire la farine pour faire le pain pour la famille. Capito? Mentre noi facciamo questa conferenza, Perrine e le figlie sono andate a sbattere il grano, a fare la farina per fare il pane. Bello, bello. Anche qui alla fattoria dell'autosufficienza stanno impastando le palline per la pizza che faremo stasera con la nostra farina di antichi e il nostro forno in terra cruda. C'est dommage qu'on soit si loin. Dice peccato che siamo così lontani. Bene, qualcuno chiedono maggiori dettagli dal punto di vista economico, ossia se effettivamente quindi attualmente il progetto, se è un progetto stabile e quante persone quindi vivono, insomma se riesce a mantenere la sua famiglia e se c'è qualcun altro che lavora anche in periodi in solo certi periodi dell'anno o se sono appunto solo loro. Donc, il demande plus de précision au niveau économique. Combien de personnes vivent sur la ferme? Est-ce que actuellement vous êtes autonome au niveau économique ou est-ce que vous financez ou vous payez d'autres personnes qui vous aident dans des périodes particulièrement de travail plus chargé? Comment ça se passe? En fait, on a été jusqu'à 15 personnes. On a eu jusqu'à une dizaine de salariés qu'on payait nous-mêmes. Et en fait, on a 3 grands projets sur la ferme. Il y a la production agricole, donc vraiment la ferme entité agricole. Il y avait les formations et il y a une association à but non lucratif qui porte les programmes de recherche. Et actuellement, Perrine et moi, on travaille totalement pour les programmes de recherche. Perrine est payée à mi-temps par l'association et moi, je suis bénévole et je gagne ma vie avec mes droits d'auteur. Voilà où on en est aujourd'hui. Quindi nel tempo la fattoria ha stipendiato, c'erano 15 persone che lavoravano, di cui 10 pagate da loro direttamente. Attualmente la fattoria comprende 3 grandi progetti, un progetto che è quello dell'agricoltura, il progetto di formazione e la ricerca. E Charles e Perrine in questo momento si stanno concentrando proprio sulla ricerca. Perrine percepisce un part-time, un salario part-time e Charles vive dei suoi diritti d'autore del libro. Donc personnellement, la nuit, j'écris mes livres et le jour, je travaille dans la ferme. Quindi di notte scrive i libri e di giorno lavora nella fattoria. Et j'aime beaucoup ça. E gli piace tantissimo. Ouais. Et Perrine accompagne beaucoup de projets. En fait, la ferme en France est extrêmement sollicitée par des entreprises,
des gens qui veulent créer une ferme, par les politiques. Donc, Perrine accompagne énormément de projets, dialogue avec les institutions du monde agricole. Et c'est aussi une mission de la ferme, c'est d'accompagner la transition de la société. Una delle missioni della fattoria è quella di accompagnare la transizione della società, quindi Perrin collabora con tantissime istituzioni, con persone che vogliono cambiare vita, con imprese, tante Des persone villes aussi, beaucoup de villes. anche le città, le istituzioni della città vengono a bussare alla porta, quindi lei accompagna tante realtà. En fait, on s'est demandé où est-ce qu'on était le plus utile. Et on a vu que, par exemple, le livre que vous avez traduit en Italie a été traduit dans beaucoup de pays. Et on reçoit des demandes de beaucoup du monde entier, en fait. Et le gros livre Vivre avec la Terre, là, qui est derrière moi, ça a été 6 ans de ma vie de l'écrire, la nuit. Et il contient tout ce qu'on pouvait raconter sur le maraîchage, sur les micro-fermes. Et du coup, et en France, on en a déjà vendu 50 000 en moins de 2 ans. Et du coup, on s'est dit qu'on serait peut-être plus utile de poursuivre les programmes de recherche et de partager dans des livres parce qu'on touche beaucoup plus de gens que ce qu'on pouvait accueillir à la ferme avant. Donc, il nous semble qu'on a plus d'impact de cette manière-là, quoi. La domanda che si sono fatti Charles e Perrin a un certo punto è di capire dove potevano essere più utili, dove potevano avere il maggiore impatto. Perché per esempio il libro di cui ci hai parlato, Francesco, che ci hai fatto vedere, lo ha scritto Charles in 6 anni, nella notte, e ha già venduto 50.000 copie solo in Francia. Il libro che abbiamo letto sull'abbondanza miracolosa è stato tradotto in tantissimi paesi e hanno richieste da tutti i paesi del mondo, quindi veramente loro si stanno concentrando sulla cosa, tanti paesi nel mondo, no? E si stanno concentrando su che cosa dove possono portare il maggior aiuto, no? Perché penso a un certo punto non ci si può disperdere. Quindi più che accogliere persone in fattoria, hanno un impatto maggiore scrivendo libri. Grazie. Abbiamo rimasto pochissimi minuti per un'ultima domanda che faccio io, perché bisognerà essere molto telegrafici nella risposta. In questo momento, anche a causa delle varie restrizioni Covid, a causa del cambiamento globale enorme che stiamo vivendo, tantissime persone sentono il desiderio di riaffacciarsi alla natura e quindi di avviare un progetto che può essere simile a quello della Farm de Bec de Loin. Io questa mattina ho cercato di dire un po' di errori che ho fatto quando sono partito. Se vuoi dire qualche errore che avete fatto, qualche consiglio che puoi dare a chi oggi deve ancora iniziare questo percorso che voi siete partiti già tanti anni fa. Il dit, avec toutes les restrictions de ce moment que l'on vit, avec le Covid et tout ça, beaucoup de personnes ont la volonté de changer de vie. Et donc Francesco, ce qu'il a fait ce matin, il a essayé de donner quelques conseils sur les erreurs que lui, il avait fait à ne pas faire, quelques conseils à adopter pour rentrer dans ce nouveau monde. Nous, on est les champions des erreurs. On a fait toutes les erreurs. Je pense que de plus en plus de gens vont quitter les villes pour aller vivre à la campagne. Et c'est très bien, parce que dans le monde de demain, il n'y aura plus de pétrole, ou il sera trop cher pour les agriculteurs, et il faudra qu'il y ait davantage de gens qui produisent de la nourriture. Et je trouve que c'est une excellente évolution. Mais devenir paysan, c'est pas quelque chose que tu fais en un claquement de doigts. C'est une vraie évolution sur plusieurs années. Et nous, on conseille surtout aux gens de prendre leur temps pour bien se former. Nous, on ne s'est pas formé et on a vraiment eu beaucoup de problèmes. Donc,
Prenez votre temps, donnez-vous 2 ans, 3 ans pour bien préparer le projet, bien vous former, lisez, documentez-vous, mais aussi faites des stages pratiques, mettez-vous les mains dans la terre. Et c'est comme quand on apprend un nouveau métier, il faut plusieurs années. Et du coup, l'évolution se fait plus sereinement et elle est plus sécurisée, elle a plus de chances d'aboutir. Quindi Charles trova che questo cambiamento è una cosa ottima, perché in ogni modo le risorse fossili stanno terminando, no? Quindi dobbiamo trovare nuovi modi per vivere, per produrre cibo in modo autonomo. E quello che lui vede, quindi questo ritorno alla campagna, è una cosa meravigliosa. Semplicemente il consiglio che può dare è di formarsi, perché loro sono entrati in questa nuova vita senza alcuna formazione ed è stato molto faticoso e hanno fatto tanti errori. Quindi il consiglio è di prendere per esempio 2 o 3 anni per fare formazione, per leggere, per mettere le mani nella terra, per mettere in pratica, in modo da fare una transizione più dolce, più serena e anche economicamente più, ecco, con meno scossoni. Grazie mille. Aggiungo che in Italia, ma anche in Francia, perché è un movimento internazionale, esiste l'associazione WWF Italia, che è appunto un'associazione che mette insieme aziende agricole biologiche, facciamo parte anche noi come la Fattoria dell'Autosufficienza, e persone che appunto vogliono andare a fare un'esperienza con la terra. Io non ho avuto la possibilità di fare questa esperienza di woofing, anche se ho conosciuto tantissimi woofers in questi anni, e sì, se potessi tornare indietro è qualcosa che integro sicuramente nella mia formazione. Charles, veramente grazie mille di aver accettato il nostro invito e di essere stato qui con noi. Spero di poterti venire a trovare presto di persona e rinnovo l'invito sia per te che per Perrine a essere nostri ospiti quando vorrete fare un giro in Italia e alla Fattoria dell'Autosufficienza. Grazie. Grazie mille a tutti, grazie Francesco e Elise, e va bene. E grazie mille Elisa per la traduzione. È un grande piacere. Perfetto. Ci vediamo tra un minuto con Franco Berrino. Ciao. Ciao, grazie.